Sial dangkalan. Giliran gua mau suruh nggak ada. Giliran gua kagak nyuruh dia mah ada hidungnya. Kan itu mah anaknya longcong. Ini lagi ngepugu-pugu. Nasi basi dimakan. Udah gua bilang jangan dimakan, Duk, jangan dimakan. Malah dimakan sama si Uduk. Kan begonya jadi. Udah ketahuan nasi basi buat engkong gua. Buat engkong gua lah, buat bebek engkong gua. Ah, nggak ada yang menjes punya anak buah. Yang satu bego, yang satu tololnya nyantel. Ih. Aduh. Puyeng banget di kepala. Duit 300.000. Kerja begini amat nih. Apa-apa gak utang sih. Mulut asam basah mulut. Aduh. Orang-orang mau kerja. Ih, yang duit merahan. Gue mah kelentingan. Gope jadi 1.000. Yang mulut asam basah pengen rokok kaung. Mindo mana lagi? Minta duit buat beli rokok. Ih, gue mah. Orang-orang mau kerja jalan-jalan ke keluyuran. Gue mau kerja tipes. Yang datang si Mari. Ini biarin nih, kalau dia datang berdua-berduanya, si Kadal sama si Tikus, gua aduin sama gua. Lah, bikin gua sewot lah. Coba nih gua ke pos dulu lah. Ntar si Mindo mau dateng ke pos. Dia mau nggak ada gaweannya kalau bukan di pos. Aduh. Halo. Buset si Gaang. Nggak tahu ada orang lagi tidur main didudukin ayah. Mata lu buta apa pice? Makanya tuh kalau ngomong nyampe kuah. Batu kan tuh jadinya ngomong berkuah begitu juga biasa bau curut. Dih, bekal. Lu apa ge? Ketahuan gua gede awaknya. Kenapa lu masih dudukin? Dih, lu gua gamparin lu. Nyelongcong lu. Cangap do, cangap. Maaf. Lah, ngomong kagak bisa, makan nambah mulu. Gua ngajarin ngomong lu bukan begitu. Ih. Yang gua kasih kosakata ke lu mana? Makanya kalau punya otak, disimpan di otak lu tuh. Ngomong digulak-balik. Alah, kosakata laga lu. Kentut. Gua mah kasihan ayah duk sama lu. Atuh lu masih muda, jangan bego napa. Ti. Udah sekarang lu punya duit nggak? Punya 1.000 kentingan. Mana? 1.000. Kemarin lu udah gua asukin di dadap. Ti ngejagain gerbang cengwat. Yang kecil tahu nggak lu cengwat? Kagak tahu. Yah, orang bego. Lupa. Itu lu kerja di situ. Asal ada yang macet lu urusin, apalagi ada yang ngadu jangan lu pisahin. Nanti orang tolol kalau kagak pisahin mah. Duh. Ya. Itu gajian lu tinggal 1.000 doang. Kemarin mandor bilang ke gua kalau gajian lu dapat 40 juta, 70 juta. Masih tinggal 1.000. Wah, nih anak boros nih anak. Wah, nih anak boros. Weh, Duk, inget Duk, atuh lu udah gede. Duk, buset, atuh ada kan nabung buat nikah. Ti, jangan boros-boros napa, Duk? No, yang digerogol temen lu, udah pada nikah pen. Lu nggak diundang, yang digerogol. Mana, Duk? Gua diundang lihat dari WhatsApp. WhatsApp? Iya. Udah gua kagak pakai HP. Macam gua tahu gua. Lah, udahlah. Tuh lu ada 1.000, udah beliin rokok aja mendingan dah. Rokok apa yang 1.000 ya? On the ball. On ball. Udah beliin sono. Rokok kaung kan, rokok kaung enak ya gua. Rokok kaung lagi. Engkong gua ya banyak rokok kaung, nggak gua isep-isep. Udah lama. Rokok apa? On the ball. Dapet nggak 1.000 lu? Dapet. Kalau kagak dapet warung gua pecahin lama buru. Nah. Kalau lu nggak dapet gua mau lu. Bilang si Mindo. Nangis gua mau kalau nggak dapet. Lah, si lemah. Kayak si Mindo dong. Ah. Sial. Aduh, tawan mah bahaya nih gua sama si Ucep. Aduh, bingung nih kalau begini. Tahun si Ucep ini mah. Gimana dia mah kalau pengen apa-apanya maksa. Nggak taunya gua nggak gablek apa-apa. Tim, bingung nih kalau begini nih urusan. Nggak diturutin, ngambek, diturutin, nyiksa batin. Aduh. Puyeng pala. Itu lagi segala, naruh celomberan di situ, tawan tempat jalan. Ah, sewot gua nih lah, buru lah. Mana ini Bang Acep? Si Ucep pengen jajan, minta duit, malah kabur. Begitu jasa punya abang, ti nggak menjus. Gue mayarin sih kalau ketemu, gue paksa. Begitu jasa, di. Ini jalanan ledok amat ini. Et. Kayaknya duit ini. Lumayan. Gak ada orang. Aduh. Duit siapa ya? Perasaan ledok begini mah orang pada sangok lewat juga. Emang rezeki gua sih ya buat si Ucep. Ah, aman. Beliin apa ya? Asem juga gua pengen ngerokok. Cuman kalau ntar si Ucep minta, kagak ada lagi duitnya. Mampus lagi ayah gua diomelin sama si Ucep. Tapi kalau nggak dibeliin, gua asem bener mulut. Beliin tak kagak ini ya? Tuh. Bingung memang. Nggak gua beliin lah. Dih, ini seminggu duit 1000 beli apaan? Beli beko aja kak, 1000 2 biji. Duh, pakai lagi gua mau mindo. Wah, si Acep penuh. Kali dia megang duit lebihan, gua minjem dulu buat beli rokok. Tahu sendiri mindo mah, kalau gua gak dapet, ngomel. Tadi udah ngomel-ngomel aja. Udah itu duit 1000 ngomel, duh. Si Acep nih kali ini. Cep, dulu, Cep. Apaan lu? Lu mana, Cep? Lu ke depan. Ngapain ke depan, Cep? Tuh, terah gua mau kemana, kek? Emang ada apa lu? Berhentiin gua. Gua minjem duit, Cep. Lu ada kali, Cep, lebihan mah. Gua disuruh rokok sama Mindo. Duit 1000 gitu ya. Atuh lu lagi kagak mikir. Tih, duit 1000 sekarang mah beli beko 2. Kopi kok. Makanya gua gak bingung, Cep. Mau seminggu apa-apa gak? Kalau nyuruh nyewotin, begitu ngomel-ngomel mulu, Cep. Puyeng kepala gua. Lu disuruh sama si Mindo. Yah, pecah pala lu. Dia mah kalau barangnya kagak ada, nih mulutnya kagak bakalan diem. Ngoceh aja dia mah. Aduh, pegel. Emang lu mau beli rokok yang merek berapa itu? Duit 1000? Tahu, Cep. Dia kata dia mah pengen on ball. Tapi gua pengen beli rokok kaung. Atuh itu rokok kaung, rokok apaan? Aduh. Ruk lu mah. Beli rokok yang beneran dikit apa? Tih. Atuh duitnya 1000, mau dapat apa? Rokok kaung 1000. Makanya gua minjem ke lu ada lebihan kali. Ada gua duit mah. 2 rebet. Cuman kalau duit ini dipakai, mampus gua sama si Ucep. Adah. Gua mah. Udah itu gua pinjam dulu, Cep. Tih, atuh gua kalau nggak dapet rokok, domelin gua sama Mindo. Masa lu nggak kasihan gua domelin sama Mindo? Lu tau sendiri si Mindo mah orangnya kayak gimana. Tadi yang nyuruh pakai ngomel, apalagi gua nggak dapet. Domelin lagi gua, Cep. Atuh iya juga sih. Gua kasihan sama lu. Gua temen deketnya si Mindo. Dia kalau ngomel, Masya Allah kelewatannya minta ampun nih. Sampai dadap. Suara dia mau udah peng ya. Wah, gimana ya? Gua kalau ini lu pinjemin, domelin ntar gua sama si Ucep. Udah ya, udah nih. Sehari 2000. Ini terganti 5 menit aja. Iya, ntar kalau ketemu lagi udah impas. Iya lu ya, gua mah selama juga nih. Ah, aku depak sama gua. Iya beneran, Cep. Tuh, lu tungguin aja di sini mau nih. Gua tungguin di mari nih. Iya 5 menit. Iya udah. Udah. Kamu kagak dateng gak lu? Gua gorok leher lu. Iya. Tungguin di mari nih. Gua tungguin situ. Ya, kira-kira dia nggak balikin kagak ya? Si Uduk. Ini gue bingung juga ini. Kalau ketemu dia impas. Ya bener kalau ketemu dia impas. Tapi gue bingung juga ya. Gue tolol apa gue yang bego sih? Iya. Kalau dia ketemu sama gue kagak bawa duit, mana impas. Adah. Gimana gue suruh nunggu di mari? Nyariin dah. Ntar kalau dia kemari nggak bawa duit, gue ceburin dempang sama gua, udah biarin lah. Gue tungguin aja mari nih sampai maghrib. Cih, Bang Acep ono. Ngapain itu tengah jalan? Tau ketabrak mobil. Nah, minta duit nih. Duk, udah Duk. Kalau mau ngasih duit jangan ditutupin mata gua. Mata gua remang. Cih, mah. Udah buru Duk. Cih, gua mau ngasih duit si Ucep. Dia mah tahu sendiri. Kalau gua kagak punya duit, dipaksa dia mah. Udah buru Duk, lepasin mata gua remeng. Cih. Nah, punya duit ya. Busek. Mana Bang Acep bagi? Bagi apaan? Duit, kata punya duit itu. Alah, kata gua masih uduk. Ketaunya biji jamblang. Ngagetin sial. Ah, ketahuan sama gua. Mana Bang Acep? Ci, Ucep mau depo nih. Main slot Bang Acep. Begel gua mah mangka kagak ngasih lu juga. Duit gua habis sama lu aja. Depo. DP kali. Tih, tuh gua mah keselut kayak payah. Tih, ngabisin banda gua aja. Ah. Mana buru Bang Acep nih, mau depo gocap. Udah tenang, ntar kalau Ucep jackpot buat modal Bang Acep kawin. Jackpot. Ah, jacklot. Modal kawin. Buru di. Itu dulu nuh. Gua nungguin si Uduk. Kenapa si Uduk? Duit gua dipinjam sama dia. Udah ayo ambil Bang Acep. Iya, gua suruh nunggu di mari 5 menit. Mana? Udah ada sejam gua nunggu di mari. Sial jasa si Uduk. Udah, sabar aja. Tih. Ih, bilang aja pelit ih, bodo amat gua mah. Ih, gua mau depo, mana? Ih, Bang Acep. Ih, mana? Ih, nangis nih, Ucep nih. Waduh. Bang Acep. Waduh.